Jan lupo like, komen, dan subscribe Saluang Rabab Pitunang. Ambo balagu jo bansi dulu, lagu Urang Lintau. Ko nan versi rabab atau versi saluang klasik ko? Anu. Anu. Versi saluang. Ah, nyo beda kalau versi rabab, urang nyo gonyek-gonyek stek. Saluang. Ah, saluang. Heeh. Iko ambo agak ragu mako, sia namo ko? Mariana. Mariana. Oh, Mariana. Mariana ko kalau banyanyi santiang. Iya, iya. Kalau mangecek nyo agak lagi ya. Iya, iya, iya. Ah, balagu apo, Cik? Lagu Ah, lupo. Lagu cinta. Lagu cinta. Ndak pandai. Ndak pandai. Ndak. Eh, labiah tu. Lintau. Lintau? Ah, cubo, Cik. Mak saluang. Jo saluang? Mak saluang. Keon sajo sakik. Keon sajo saketek ni. Iyo. Ha. Ni lupo, Mak. Lupo. Ah, lupo. Ba lupo. Nah. Kanan. Ai urang Lintau, pai barotanda, duduak tamaniang dalam rimbo. Ah, tu versi saluang. Ah. Versi saluang tu. Ni minta saluang. Kalau urang biaso jo rabab, ai urang Lintau, pailah barotanda, duduaklah bamanuang da di dalam rimbo, ai di dalam rimbo. Ah, tu versi rabab. Anu. Ah, nyo harus hati-hati awak. Sabab nyo tukang rabab, padahal di tuka-tukanyo irama ko. Oh, baitu. Ah, jadi bingung awak nak dendang ko jadinyo. Jadi harus ditanyo kini versi rabab atau versi saluang. Saluang. Ah, saluang. Mungkin urang tadi saluang, kalau urang biaso jo saluang, harus awak tahu tukang saluang urang ngarati, ah, ko. Nah. Versi saluang, versi rabab. Ah, Lintau, ya. Lintau. Inyo kalau banyanyi ndak ado kodo, ndak langih san. Lintau Barotan. Ha, Lintau Barotan. Ah, iyo. Mbak Nai. Nai. Nanai. Pandai. manantu, oh, limau anyuik lai alun ka jaleh. Oi, tokek dian. Limanyo kini lai alun ka jaleh. Oi, tokek dian. Sawah dikali, bandang indak dimaluai, ka taganang. Oi, awak dikaji diak, akia kok indak dimalobati nan ka sanang. Oi, dimalobati diak nan ka sanang, itu nan labiah dibanakan. Tinggilah bukik, oi, alah pantai dah, di sinan kijang makan padi. Lah nyato lurah dah, olah jo ngarai mangadek kanduang, oi, mata juni. Kongkang lah, eh. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, kini ambo sangajo mandatangkan Misra Canik, asa nan dari Batusangka. Baliau memang urang Lintau. Ya. Jadi, ikolah lagu urang Lintau versi asli, versi saluang. Jadi, kalau ado dunsanak yang batanyo, "Baa kok lain lo modelnyo tu?" Iko yang aslinyo versi saluang. Jadi, kalau yang ditambah-tambah gendeknyo tu versi rabab, jangan kito bingung baitu, sanak. Iyo, batua, sanak. Iyo. Ambo bincang-bincang dulu samo Misra Canik, urang Lintau. Dunsanak ambo, Misra Caniago, baa pandapek sanak kiro-kiro kalau seandainyo lagu Lintau ko dituka-tukanyo gaya mode di urang, baa parasaan sanak sabagai urang Lintau gitu? Sabagai pribadi ambo, sanak, sabananyo bukan dituka-tuka sabananyo tu. Ah, ya. Kalau Lintau Barotan tu asli klasik saluang jo dendang tok. Iya, betul. Santai gontai. Santai gontai. Cuman dek rababnyo kan pakai gandang. Iya. Jadi baa getak-getak, namo, not-not gandang aja itulah nyo gitu hilang. Gitu. Jadi jan mambuek bingung dunsanak. Memang bukan tukang rabab tu manukanyo indak, tapi harus diikuti. Jo gandang. Kalau indak, tingga, tingga baliau di gandang. Jadi baitu sabananyo dunsanak. Kecek bahaso ajo ambo, eh. Iya. Segak-segak nanyeh, cek. Oh, segak-segak nyo. Iya. Jadi jan nyo bingung nak dendang. Kadang nak dendang baru nang awam, gitu. Ndak mode itu urang Lintau doh, katonyo. Iya, ado juo. Iko mudah-mudahan iko bisa menjadi pelajaran, iktibar. Jadi bukannyo dituka oleh tukang rabab tu indak, tu sabananyo. Tadi ambo mamanciang tadi sabananyo. Mengikuti not-not gandang. Kan baitu. Iya. Sabananyo tukang rabab tu ndak namuah lo nyo doh manuka. Iyolah. Malu lah nyo, jaleh nan punyo lagu ko saluang. Nyo ndak lo berhak manuka doh. Contohnyo, tapi nyo mancontoh ka saluang. Contohnyo ndak nyo tuka dek dunsanak. Ya. Urang pasisia pai barotan, ndak ado kan? Ndak ado. Pasti urang Lintau nan nyo baco. Di situ anonyo. Cuma versi masing-masingnyo ajo. Versi rabab. Karano diikutin lo gontai jo klasik, saluang tu ndak masuak nyo doh. Segak-segak, eh. Basegak nyo. Jadi bagi pedendang yang baru-baru, kadang-kadang nyo salah lo tukang saluang. Nyo salah kan lo tukang saluang, ndak mode itu urang Lintau tu, caknyo. Aden mode ko aja. Jo sia baraja, jo tukang rabab, jo tukang saluang. Kan baitu. Nah, kito ulang, kito cubo lo lagu Urang Lintau yang versi rababnyo saketek. Ah, cubo saketek. Ah, jadi bagandang, Wak, ni? Ah, bagandang yang versi rabab. Jadi jaleh duduak kaji ko. Jadi, man. Ah, iko nan versi saluang, nan klasik. Ah, iko pulo nan versi rabab. Atau istilahnyo kalau di saluangnyo, saluang dandut. Ah, ya, saluang. Ah, kalau dahulu asa mulonyo kan saluang ko kan ado badandut. Saluang klasik ajo, urang duduak. Tapi seiring perkembangan waktu, jan tingga bana saluang ko dek kim, dek orgen, urang dapek tigo, awak dapek satangah kan alah juo, kan itu. Oh, ado namo dah. Ah? Urang dapek tigo, dapek satangah namo dah. Urang dapek tigo, dapek anam lah, nah. Ah, ndak. Urang tibo, awak lai sampai, batua samo. Ah, ya, batua lah, dunsanak. Urang tibo, awak lai sampai. Ah, itu sebagai, bisa menjadi pelajaran untuk kito basamo. Semoga bermanfaat. Jadi, versi rabab mode ko pulo, atau versi saluang dandut, mode ko pulo. Iyo, sanak. Agak bacapekan saketek. Iyo. Oke. Ah, cubo kion gandang tu. Kion gandang ko, ya. Ya, piuah, ya. Iyo. Oi gandang ciek, jo gandang juo, sudah pacah pariuh baganduang, oi parandangan, oi parandangan. Mati tamakan dah, samo cucu lalai, asa lai duduak, oi papandangan, oi papandangan. Ndak lamo latak dah cuniang. Ndak tamuah talatak dah cuniang. Itu kan yang versi rabab atau versi saluang dangdut. Karano mengikuti not gandang, tapaso capek pulo. Supayo nan uwek-uwek, nan ndak maonggek-onggek lah nyo itu saketek, kan? Galak sanak ambo tibo, nyo baru kuniang sanak ambo tu, nyo baru tibo tadi tu, ha, galaknyo. Ah, imam namo anak, ya. Ah, itu. Selalu imam. Ah, kito kiyokan agak sagonyek lai. Ah, itulah sanak. Kalau versi Iyo sasak mairiang gandang ko yo sanak. Versi apo namo tadi sanak? Rabab. Lagu Urang Lintau versi saluang dangdut atau versi rabab. Nah, jadi harus kito hati-hati, misalnyo ka tukang dendang, jan disalahkan pulo lagu saluang nan salah. Sebab urang tu maambiak semuanyo dari saluang. Iyo. Contoh, Urang Lintau tu memang lagu saluang. Kemudian dimodifikasi oleh Rabab bagandang. Dengan gandang, makonyo seperti itu. Iya, iya. Nah, jadi awak ndak baa diubah doh. Tapi nan lamo jangan ditinggalkan. Jangan disalah pulo nan lamo sanak. Nah, iko nan aslinyo mah iko. Nah, cubo sanak. Buliah jaleh di pemirsa awak mamperbedakan nan ma nan versi saluang, nan ma versi, cubo bawakan nan versi saluang tadi, nan klasik. Tapi nan alah. Kurang lintau. Iyo, buliah jaleh. Iko ciek, iko ciek. Oh, nonton. Sanak mambawakan versi saluang, Endrayati mambawakan versi. Ah, jadi sanak. Jadi duduak kaji waktu. Ko untuak dunsanak ambo sadonyo. Ah, tu. Dari rantau sampai ka kampuang, dari kampuang sampai lo ka rantau baliak, dari pulang kampuang pai ka rantau baliak. Iyo, iyo, iyo. Ko nan badendang ko memang urang Lintau ko sanak, Misra Caniago dari Lintau Batusangka, daerah Luak Nan Tuo. Ayo mainkan. Eh, nan ka buo, kito ka buo dah. Eh, nan ka buo, ka Balai Tangah. Oi, alah basuo nde dah, kito basuo. Eh, nan batamu babao lengah. Ah, tu dunsanak. Kalau jo klasik, jaleh duduak kajinyo. Ibaratkan urang mangaji, iko nan tasadiaknyo, iko nan danguangnyo, iko nan panjang saalif, panjang duo alif. Nah, panjang tigo alif. Ah, jaleh duduak-duduaknyo. Jadi, jangan disalahkan pulo, salah versi saluang. Ado ambo mandanga tu di Lapek Gurau, salah lagu saluang mode itu tu, ah, tu ndak buliah mode itu. Sebab Rabab mencontoh kapado saluang. Itu diakui tu oleh seniman tempo dulu. Sebab saluang jo rabab ko baliaunyo badunsanak, pakai mamakai, diciptakan oleh saluang dan dipakai pulo oleh rabab. Iyo. Dan boleh dimodifikasi asalkan tidak menyalahkan nan lamo, maninggakan nan lamo, iyo, kan baitu. Ah, cubo lo kito danga, dunsanak pandanga. Dan judul ndak buliah dituka. Contoh, urang pasisia pai barotan mak, duduak bamanuang dalam limo. Ah, ndak buliah tu doh. Iyo, iyo, sanak. Abih ko, bisuak disabuik lah durang, pasisia barotan cek ah. Atau Pariaman barotan cek ah. Bisuak ambo bae lo maninjau barotan ko. Iyo, ah, sabab mamak ambo seniman pulo kan, nah, ndak bisa ciptaan lagi. Ah, cubo yang versi rababnyo kito mintak pulo kapado Endrayati ko agak capek. Nyo duo-duo. Ah, cubo samo kito dangakan. Oi sawah gadang, panjang lah bakelok dah, ujuang mambao lalai, olah bungkua juo, ndeh bungkua juo. Payahlah bacinto ndeh dah, olah ka nan elok lalai, untuang mambao ndeh lah buruak juo, ndeh buruak juo. Ah, jadi dunsanak, bagi pedendang baru, jangan menyalahkan nan lamo. Tadi kalau samo-samo kito danga tu nak sanak. Iya. Kalau urang Lintau barotan yang versi saluang, pertamo digonjekkan, kaduo digontaikan, lansuang di klasik. Jadi, iya, taraso lansuang baunjuan ka bawah. Taraso klasiknyo. Kalau seniman saluang, iya, atau aski atau aponyo lah, nyo nan aslinyo tahu. Tahu, batua. Bak nan aslinyo tahu. Ya. Ah, kalau jo iko, ah, iko iramanyo. Ah, kalau tibo di saluang klasik, iko iramanyo lai tahu. Ya, tahu. Awak nak ngecek aski, kadang-kadang ado lo kawan-kawan awak. Bagandang. Ah, nyo bagandang, baru pandai badendang, baru tu lah pandai sakali manyalahkan, ndak mode itu tu doh, ndak buliah awak. Iyolah. Jadi, iko mudah-mudahan bisa manjadi ilmu, manjadi pelajaran kapado dunsanak-dunsanak awak. Iyo. Bukan manyalahkan pedendang-pedendang baru, ndak. Nah. Tapi jangan dituka-tuka judul lagu. Judul lagu. Boleh, tapi harus dijalehkan supayo pemirsa awak, pendengar awak indak pusiang lo nyo. Ambo iko nan versi rababnyo, ah, diagiah dek awak nan gak, ah, iyo, sigonyek saketek. Iyo. Nan versi klasiknyo, ah, diagiah lo nan klasik ko nan gontai. Nan ma nan asli sabananyo? Nan aslinyo iyo nan klasik ko. Ah. Baitu sanak, kok saketek dibari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak. Itulah tadi sekilas sajo penjelasan ambo tentang lagu Urang Lintau. Kok untuang ado manfaatnyo bagi dunsanak-dunsanak ambo. Kalau indak, tu ndak ado kagunonyo tu ka baa pulo nyo awak nah. Mudah-mudahan adolah manfaatnyo bagi dunsanak, supayo dilapiak gurau atau dunsanak-dunsanak awak, sebagai pendengar namonyo, penggemar, indak malo pusiang doh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.